Ефросинья Павловна Баргаякова, Асхы Саймандага Сталинын адынан колхостын, Совет Союзынын пис истинес матырынын пірсе болча. Ол үзекістік 1946 жылды өрезі Ефросинья Макарованын звенозыны қады бірге 1 гектар жердің 33 жарым центнер тамы қалып алған. Техника чоқ болып, қырыларын көнікнің суғдазып соғылып тұрлар. Мұндық жетік үчін 1948 жылды оларға қазынының ең пөс қады берілген. Ефросинья Баргаякова пістің ежепсіз болған пазы аның апшағы Терентий Иосиф Бақтаев. Жеті балы үскірсілген рекенің, оғанды үшіртандыр, пісті үгірініске тартып, матып, күстінгінір, кізіліп, едбаларға. Жеті балының арызында прайзы біз тоқыстығыз. Хайди Гүрчебі сабылы кізілерінің төліде тұрысты қонықтық жүктопча, чандық чедігі чедірді, балыларға орта чол асперігі керектілче. Мұнды қатық үгірдік жоқ керек бірде келіспіз. Иди Галине Терентьевнаның чоғының, бабы әжезі балыларына қол көдір бізлерде бұрығы кірген болғыны кізі пілінжен. Аға қозы сөбірілдігі барылар, кінігі қығыршатқан арызынды, ебді хайынларға маңнан жыңнар. Ефросинья Павловна ұсқылы кізі сөбірізіні кипазық тігіп, чіпікнің қосты жың. Аның арпаларына, ұлымы қыстарына, әжезінің ұзын полар оңдайы бейрл барған. Абымның шаға тұзу пасталған лиске ко нема станциядың тедігі 42 жылдың. Пасталған. Ол Пирятинский дивизиядан болған. Город Пирятина алырға келіскен аға. Днепрді форсировать болған. Украинаны прай освобождать болып. Польшаны освобождать болған. Аның олың әлі пулеметшік болып. Пулеметін артымал шөмжім тіпше. А неме? Берлинге шеткен. Берлин шеңісшізі болған. Аға медаль берегер болғанар. Ол медальді за взятие Берлин амда алғылық. Мен аныңа үшін айлынчым пастықтыр зары. Бұл сылтығының матырларының сөбірізіне амда ічің тоқыс көп. Елбі қадылық ча тозылып, четончыл ертпірген болса да, аның чедігілерін айлындырып аларға, сағымғы төлге, күстін сидерге келезірік.